ס'שטייט אויפן אריזל אז בשעת ס'האט זיך געפעלט איז געווען די הסתלקות פון דעם רמק פון ר' משה קורדובירו בעל פרדס רימונים האט ער געזאגט אויף אים דעם פסוק אין הספד דעם פסוק אז מ'וועט געפינען א חלל באר בשדה לא נודע מי הכהו ותלית אותו על עץ. אז דאס איז אזא מין מענטש וואס בשעת מען געפינט אז ער איז א חלל, פארשטייט מען ניט ווי קומט דאס צו אים דער ענין פון הכהו, איז ותלית אותו על עץ, אז דאס איז פארבונדן מיטן חטא פון עץ הדעת, און דערנאך איז במילא איז דערפאר אנגענומען בכמה וכמה אז בשעת ס'רעדט זיך וועגן אריזל אליין, וועגן זיין הילולא, איז האט ער אליין שוין אין דרוף אויכעט געזאגט דעם ענין פון זיין אייגענעם אויכעט הספד, בפרט נאך אז דער רמק די ספר הרמק דער עיקר ספרו איז דאך פרדס רימונים, כאטש אפילו ער האט נאך ספרים אין קבלה, און דערנאך איז דאך בהמשך לזה איז דאך דער ענין פון עץ חיים, דער ענין פון די סדר ענינים וועגן וועלכע ס'רעדט זיך אין ספר הפרדס, ווי ס'ווערן נתבאר אין עץ חיים פון דעם אריזל ותלמידיו בנוגע ווי די זעלבע ענינים נאר ווי דאס איז על פי קבלת האריזל, האט זיך דאס א המשך און א שייכות, ובפרט נאך אז מ'איז דאס מקשר מיט דעם ענין פון צדקה, וואס צדקה איז דאך בכלל פארבינדט זיך אלע עניינים פון קדושה צוזאמען, על אחת כמה וכמה עניינים פון פנימיות התורה, על אחת כמה וכמה וואס איז פנימיות דפנימיות התורה, איז דאך דא בערך זה אויכעט ווי פנימיות התורה נתבאר אין פרדס אין ספר הפרדס, און ווי פנימיות התורה איז דערנאך נתבאר אין עץ חיים אדער פרי עץ חיים אין כתבי האריזל, איז דאס אויך על דרך פון פנימיות דפנימיות, במילא האט עס א שייכות מיוחדת צו דעם ענין הצדקה, ובפרט נאך אז צדקה איז דאך מקרבת את הגאולה ביז בפועל ממש, איז דאך פנימיות התורה הפצת המעיינות חוצה, איז דעמאלט ווי קאתי מר דא מלכא משיחא בפשטות, דער ענין פון גאולה האמיתית והשלימה.